Muia niwaweta kana nthini wa bajeti ya mwaka wa 2023-2024 Silikali ya Masaku nikwithiwa inyaiikya maendeeo isioni syonthe kwa Wiananu ondu manatumiye ilovia cia bajeti ya mwaka wa 2022-2023. Minista niwaiikithya Enenthi kana kuvikia uyu Silikali ya kaunti ya Masaku ndina makwani yulu wa Uthukumi ula utoiwe Masaku na kuvikia muthenyani wa umuthi na makwani alame na utheu ni maiviwe onthe nikwithiwa mawalanio ma kwasania koti namo nimekitwe kwa misingi ilaya ilete rivoti ya kebo ni mutisia. Minista muviani wa Kinandu Enenthi mametavone wetekana bajeti ya mwaka muvetu ya kaunti ya Masaku ni atumikie nesa material mailovia lama hivyo ni mavikie na inyaiikya maendeeo isioni thunzi ya kaunti ya Masaku na nthini wa bajeti nzao Silikali ya kaunti ya Masaku ni withikana maendeeo ni mavikie isioni syonthe ya kaunti ya Masaku vate kuivathula ndu manekie kavindani kalama na inailovia nini cia bajeti ya mwaka muthelu. Gavana alikile mwai wa nana alika mwai wa nana bajeti la wethiie ya 2022-2023 ndethiie yongumie bajeti yongumie serikali la ya hivyo balance la wethiie asia nisubiwe ekalandi ni sei ward simiongwena at least kila ward kwa takingo bato mna kwa takingo na kambalance yokanila kana yeboma kwa takingo chotela yu budget yake yule kwambia tolo ngumwa mono. Bajeti ya mwaka muthelu minista uyu awetakana ya milioni 3.5 indi bajeti yao jumavathe ya milioni 5.1 na kiini kuikithikana ukwati wa kaunti ya Masaku ni wathantha kwisila utongoi wa gavana wa kaunti ino ayongela ingi vena ona nyomuseo kana wasanyi wa koti nuongelekete kaunti ya Masaku ona kwitho ilovile siva ni Enenthi cia koti na viki ya kuongela ngwa kana kwambatwa bajeti la yekitwe mwaka usumo betu onatotea ya material development was 3.5 billion ila nikiwa ya development ya mwako ni 5.1 billion. Nimuko nangava naosa kivila nuneve nivisi ekonomi ya Masaku aya nangiweta ukolanya wakodi onapate kongele unakanuka tululu nunongele kile kwa milioni 311. Nimwe wakiu within a very short period aya mongela makodi lakini uosanya waongeleka na 28%. Kena kabinda kuka nini bete unaongelile na 28% hata namba ika investment sienda kai chuo mwako maumegeza mema seo tukade maendeeo. Minista Muia wetakana kaunti ya Masaku tinda nthini wa Uthukumi uloto yo matuku asuma vitu na moyo alama thelu nthini mavikie na kuivwa na alama tema ive na alama tema thelu na nimekwithwa mathivwa evindani thila ya ilite mwezi solution changa wanatikuwete mesa mukakoma ni katikati na tukiikwe kwa wabethina na njiasia for the first time since the history of devolution Masaku niyo kaunti ya mbe ukilanilya mwako othe lile itendai twibamwe mawi alama na atethiwe manenganitwo ni gavana onthe maiviwe alama te maive na alama te mathelu na mbesa sivo chocho kindu kiseo yumakwani alatu na mono alatu ethiie na ema na chunguziwe maanywa metrika ae maseo amba eka namo yuwa maseo imambiye kwikiwa budget ona mwako to budget yikito twibamwe hii kwa undike ndo Muia hii pesa sienu simoko ni maseo na gavana na mibango meseo sia siongelo vinya ni ofisa munene laungamite wasanyi wa koti kaunti ya Masaku Mike Senga makula nende maiketi kile kunenga ni ilovia mokoni ndi matenzi cia simuni kwikirikana koti wa kaunti ya Masaku ni watungiani wa na ingeva ilovia cia munene inavikiana kwa ya mokoni ikatate unenga mundu mbesa akwate na moko mbesa syonthe sikiwe nthini wa paybill na paybill ila yikiwa mbesa isu ni 16,16,16,0 nitwaeleanwa mundu wa revenue ndakanengo pesa na kuoko na kundu kwa munenge iba sindu syaku bauti sawa sawa ilengi ya sindu sya hospitali ni 16,16,16,1 gavana woka ethiye kwina paybill maana ile ma 11 lakini abetanga syonthe atiala ile nikana wiseithia sindu syake sikunika nesa masabu makekwa nesa mbesa ikathi Central Bank nikana ikatona kwekwa requisition sawa sawa kaunti ya Masaku nyene toboni mutisia.